Hello abale ndi alongo, ine m'bale wanu Victor Khaula. Lero ndabwera ndi nkhani imene ndifuna ndikambe nanu. Nkhani imene ndikufuna ndikambe nanu ya lero ndi imodzinso mwa nkhawa imene ndili nayo. Nthawi zambiri zinthu zimene zimachitika pa dziko lino lapansi ndi ponena kuti anthu sitimafunirana zabwino ayi. Pa dziko lino lapansi ngati pali chinthu china chimene chikuwononga zinthu zambiri kaya ndi m'mipingo, kaya ndi m'mabanja ndi kusafunirana zabwino. Kusafunirana zabwino kumene kumabwera chifukwa cha nsanje. Nsanje ndi yoyipa kwambiri. Anthu leroli amafunirana zoyipa mwina chifukwa choti no mnzawo wina akuona kuti akupambana, kaya munda wake ukuchita bwino, kaya ana ake akuchita bwino, koma osafunirana zabwino iyayi. Chifukwa chosafunirana zabwino, anthu mwina amachita zoyipa zosiyanasiyana, mwina kupekerana nkhani kapenanso kuwonongerana akatundu kumene. Koma ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti chinsinsi chofuna kupambana, Mulungu amafuna kunena kuti inu ndi ine tizifunirana zabwino wina ndi mnzake. Lerotu mipingo yambiri zinthu zikulephera kuyenda bwino chifukwa choti anthu safunirana zabwino ayi. Mwina iwo amene adasankhidwa kukhala atsogoleri, chifukwa choti anthu ena asankhidwa kukhala pa udindo sawafunira zabwino ayi. Ndiye amapita nkumawachitira ugogodi kapena nkumakawasokonezera ntchito nkumakhala akuwafookesa anthu amene akufuna kuwapasa chilimbikiso atsogoleri a nthawi imeneyo. Dziwani kuti Mulungu amakhala ndi utsogoleri pa nthawi yake. Pamene Mulungu adakusankhani kuti mutumikire kaya mu chaka chimene chapitacho, ngati walola anthu ena kuti akatumikire, udindo wanu inu ndi kuwafunira zabwino. Inuyonso mu nthawi imene mumatumikira mudasoweka anthu ena kuti no akhale nanu ndi kukusamalirani. Leroli kuli anthu ambiri m'mipingo amene kubwera kwawo kwa kutchalichi sabwera kuti mwina azapembeze ayi, koma kuzangofuna kuwapezera anzawo amene akutsogolera zifukwa kapena ena amene akutumikira zifukwa. Ndikufuna ndikusimikizireni kuti Mulungu wakumwamba sakondwera ndi khalidwe limenelo ayi. Chifukwa lamulo lalikulu limanena kuti uzikonda mnzako monga iwe uzikondera wekha. Kaya inuyo mu utsogoleri wanu anthu ena samakufunirani zabwino, inu sikuti mmakondwera nazo ayi. Chotero khalidwe labwino ndi lofunirana wina khalidwe labwino ndilo lofunira anzako zabwino. Kodi inu mukudziwa kuti pamene uwafunira anzako zabwino, Mulungu iweyo amakudalitsa? Anthu amene amafunira anzawo zoyipa zambiri sapambana pa dziko lapansi. Kaya ndi pa ntchito pamene ena amakhala akunenera anzawo zoyipa. Alipo anthu ena lero sali pa ntchito chifukwa anzawo ena adapita kwa abwana ndi kukanenera zinthu zoti sanachite ayi. Zindikirani kuti Mulungu sakondwera ndi zinthu ngati zimenezo. Kodi inu chingakukondwereseni ndi chani kuti mnzanu amene adali pa ntchito akhale sali pa ntchito? Kodi mukudziwa kuti mnzanu amene mudamuchotsetsa ntchitoyo kubanja kwake amadalira iyeyo? Mwinanso ali ndi mwana amene akudwala kapena banja lake. Inuyo pamene mwangonena za nsanje kapena mwanena miseche kuyankhula zoyipa kuti inu achotsedwe ntchito, kodi iye akapita kunyumba akamakadandaula muganiza kuti zinthu zimuyendera bwino? Ena a ifetu leroli ngati tikumana ndi masoka ndi minyama imene tinayipeza chifukwa chonena kuti mabodza athu adatipangisa ife Mulungu kuti no akwiye nafe. Ndi kwabwino kunena kuti tizifunira anzathu ena zabwino chifukwa Mulungu amatikonda ife. Taganizani inuyo zinthu zimene mudamulakwira Mulungu. Mulungu adakhala kuti no afuna akubwezereni, lero ambiri a ife sibwezi tili ndi moyo ayi. Chotero ndikufuna ndikupempheni, ngati pali munthu wina amene mumadana naye, chachikulu chimene mungachite, Mulungu akunena kuti tizipempherera adani wathu. Kupempherera adani wathu ndicho chinthu chimene tingathe ifeyo kuchichita. Komanso Mulungu yemweyo akufuna ngati anthu ena akupambana, ifeyo tiwafunire zabwino, tisangalale nawo limodzi, chifukwa zili ngati mu mpira. Mu mpira ngati munthu wina wake akupambana, chigoli chikagola, amasangalala si yekhayo amene wachinya chigoli, koma gulu lonse limasangalala. Chotero inu ndi ine pamene tikukhala pa dziko lapansi, anzathu ngati ena akuchita bwino, tiphunzire kuwayamikira, chifukwa kuyamikira kumatipanga ife kukhala anthu omasuka komanso woyanjana ndi Mulungu wakumwamba. Mulungu akuthandizeni, Mulungu andithandize. Kuti ngati mwina ndinali ndi mkwiyo ndi munthu wina kapena sindimafunira anthu ena zabwino, kuyambira lero ndikawafunire zabwino, chifukwa limenelo ndi khalidwe lochokera kwa Mulungu wakumwamba. Ambuye akudalitseni, Ambuye akuthangateni kuti mumachitachita anu, kaya ndi kumpingo, kaya ndi mmudzi, kaya ndi ku ntchito, tikhale anthu omanga osati kumasula ayi. Ambuye akhale nanu kufikira tsiku lina tidzakumanenso. Ine m'bale wanu Victor Khaula. Ambuye akudalitseni. Amen.